Mwe musigaye komera amashi bariya bise abo bamama babise Yesu yabagendeye babise. Koma amashi, komera amashi Yesu, komera amashi Yesu, komera amashi menshi. Haracari abandi bariko baraza. Ngwino na wewe, ngwino, ngwino, ngwino wakire Yesu, ngwino wakire Yesu. Ndahevye byose, ndahevye byose, oh, ndahevye byose. Yesu, nguhaye umutima. Duza ikiganza cawe uti: Yesu, nguhaye umutima, ndahevye. Amashi menshi kwa Yesu. Reka rero tuvuge amen niniya. Haleluya! Uyu ni umunsi ugira gatatu turi ngaha. Mwibuke igiharuro gatatu. Yesu yazutse ku munsi ugira gatatu. Bahebuye, bamaze kuvuga yuko bitagikunda, baza babona arazutse. Haleluya! Imana ikorera mu butatu bwayo. Igiharuro gatatu, witege kubona Imana. Haleluya! Reka dusome ijambo ry'Imana. Ubutumwa bwiza bwa Luka, igice cya 19. Luka 19, kuva ku murongo wa mbere tugeze ku 10. Ashika i Yeriko. Yesu ashika i Yeriko. Ariko arahaca. Ariko arahaca. Hari umuntu yitwa Zakayo. Hari umuntu yitwa Zakayo. Yari umutoza kori mukuru. Yari umutoza kori mukuru. Kandi yari umutunzi. Kandi Zakayo yari umutunzi. Ageza kuraba Yesu. Agerageza kuraba Yesu. Ngo amenye uko asa. Ngo amenye uko asa. Bimwangira kubw'ishengero. Bimwangira kubw'ishengero. Kuko yari mugufi. Kuko ari mugufi. Arirukanga. Arirukanga. Aje imbere. Aje imbere. Yurira igiti citwa musukomora. Yurira igiti citwa umusokomora. Ngo amurabe. Ngo amurabe. Kuko yagira ace muri iyo nzira. Kuko Yesu yagira ace muri iyo nzira. Yesu ahashitse. Yesu ahashitse. Ararangamiza. Ararangamiza. Aramubarira. Aramubarira. Ati: Zakayo. Ati: Zakayo. Ururuka vuba. Ururuka vuba. Kuko uyu munsi. Kuko uyu munsi. Nkwiye kurara iwawe. Nkwiye kurara iwawe. Yururuka vuba. Yururuka vuba. Amwakirana akanyamuneza. Amwakirana akanyamuneza. Babibonye. Babibonye. Bose baridodomba. Bose baridodomba. Bati ko yinjiye kurarira umuntu. Bavuga bati ko yinjiye kurarira umuntu. Baridodomba. Baridodomba. Bati ko yinjiye kurarira umuntu. Bati ko yinjiye kurarira umuntu. W'umunyavyaha. W'umunyavyaha. Zakayo arahagarara. Zakayo arahagarara. Abwira umwami Yesu. Abwira umwami Yesu. Ati raba mugenzi. Ati raba mugenzi. Umugabane w'itunga ryanje. Umugabane w'itunga ryanje. Ngira ndawuhe aboro. Ngira ndawuhe aboro. Kandi umuntu wese nagunze. Kandi umuntu wese nagunze. Ndabimurihe kane. Ndabimurihe kane. Yesu amuvugako. Yesu amuvugako. Ati uyu munsi agakiza. Ati uyu munsi agakiza. Gashitse muri iyi nzu. Gashitse muri iyi nzu. Kuko uyu nawe ari umwana wa Kuko uyu Aburahamu. nawe ari umwana wa Aburahamu. Kandi umwana w'umuntu. Kandi umwana w'umuntu. Yazanywe no kurondera. Yazanywe no kurondera. No gukiza icari carazimiye. Gukiza icari carazimiye. Vugira amen. Amen. So mu butumwa bwiza bwa Luka 10 umurongo wa mbere uca usimba usome umurongo w'8 n'uw'icenda. Mu nyuma y'ivyo. Mu nyuma y'ivyo. Umwami Yesu atoranya abandi 70. Umwami Yesu atoranya abandi 70. Atuma babiri atuma babiri babiri. Atuma babiri babiri. Ngo bagende imbere, ngo bagendere imbere yiwe. Ngo bagendere imbere yiwe. Mu bisagara byose. Mu bisagara byose. N'ahantu hose. N'ahantu hose. Ahagira ace. Ahagira ace. 8 n'9. Kandi Kandi igisagara cose muzojamwo, Kandi igisagara cose muzojamwo, bakabakira, bakabakira, muze murye ivyo babahaye, muze murye ibyo babahaye, mukize abarwaye mukize abarwaye baho, baho, mubabwire muti ubwami bw'Imana buri mubabwire burabegereye. muti ubwami bw'Imana Burabegereye. burabegereye. Imana ishimwe. Abatanzi, nitwa Bigirindavye Emile. Muri publicité bavuze ko nitwa Bigira Imana, mugabo yose ndayitaba. Imana ishimwe cyane. Nitwa Bigirindavye Emile, narakijijwe, nakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwanje. Kuva ico gihe ubuzima bwanje bwarahindutse. Haleluya, haleluya! Nabonye umwami Yesu, nabonye Imana ikora. Hari ibintu byinshi vyandenganye vyari kunzanira inyungu, mugabo ntashoboye gukurikira. Naho vyaboneka nk'ibirimwo inyungu, nkabona birimwo inyungu mbi ku bwa Kristo. Haleluya! Kuri uyu mugoroba rero nifuza ko nawe aka gakiza naronse ukaronka. Haleluya! Aka gakiza naronse nawe ugatahana. Imana ishimwe cyane. Haleluya! Reka numve amen hariya hagati. Amen. Aha, Imana ishimwe cyane, Imana ihabwa icubahiro. Nagira ngo uhindukire mugenzi wawe, umumbwire uti iri jambo rigufi gusa, uti Yesu arakuzi. Hindukira umugenzi wawe, umurabe mu maso, umubwire uti mugenzi, Yesu arakuzi. Hari ubushobozi bugira bukoreye muri iki kibanza. Ubwa mbere ni ukubona ko Yesu akuzi kandi uyu munsi akugenderera. Icya kabiri, iyo Yesu yageze iwawe, ibyitwa ibibi byose n'ubumuga bwose n'ingorane zose ava abikuyeho. Uyu munsi witega umunezero w'Uhoraho, witega ubushobozi bw'Imana. Nimba urwaye, Yesu arazi ko urwaye, urakira. Nimba ufise ikibazo cyo kurogwa, uyu munsi Yesu arakurogora. Birashoboka ko ufise urubanza warenganijwemwo, nagomera kubwira ngo kuva uyu munsi Yesu arakurenganura. Bibiliya iriko iratubwira ku mugabo yitwa Zakayo. Vuga ngo Zakayo. Uhindukire mugenzi wawe ati sinibaza ko wowe uri Zakayo. Mubwiye ati ariko nawe utari Zakayo uri mugufi. Haleluya! Zakayo ntiyaje aje kwakira Yesu, yaje aje kuraba Yesu uko asa. Bene data bashikanje, mwebwe mukiri mu vyaha, nagenda babwira ngo Yesu asa neza, Yesu ni mwiza, Yesu yarampinduye, Yesu yangiriye neza. Nawe uyu mugoroba arakugirira neza. Haleluya, haleluya! Abari hariya, haleluya! Icya kabiri, Zakayo baramuzibiye, ishengero ryaramuzibiye. Birashoboka ko hari ibintu biriko birakuzibira, hari ibintu uriko urabona ushobora kuvuga ati jewe ndavye ingano rya mukizwa bahajya ameze, sinshobora gukizwa. Ndavye ingano rya mukobwa wa naka ameze, sinshobora kuja mu vyo gukizwa. Ndavye ingano rya mupasitori yanka abandi, sinshobora gukizwa. Ibi byatumye Zakayo aguma asumburuka, ariko abantu bamuzibira. Nagenda kubwira ngo hari ibintu ushobora kurabira ko byokuzibira, ariko naje kukubwira ko Yesu n'abo bakuzibira arakuzi. Haleluya! Nari ibyo ushobora kurabira ko ngoma nakubwira ko Yesu akuzi. Mbwira mugenzi ati: "Yesu arakuzi, arazi naho uba, arazi naho waraye, arazi n'ibyo wateguye gukora, arazi n'ibyo warayemo." Zakayo, kugira ngo ntabandanye azibigwa n'ibyo bintu, yikuye haruhande y'ishengero, aja hirya, yurira igiti. Bene data, hari abantu bariko baronderera mu biti, bariko barondera mu cubahiro, bariko barondera mu bushobozi bafise, bariko barondera mu bapfumu, bagerageza kurira igiti kugira ngo barabe ko boronka akazi, kugira ngo barabe ko boboneka. Mbwira mugenzi ati: "Yesu arazi kuri gishomeri, agomba kuguha akazi." Reka kuronderera uriko uraronderera, Yesu arakuzi. Hindukira mugenzi wawe, mubwire ati: "Yesu arakuzi." Mubwire ati: "Ni je ndabukubwira uyu munsi, Yesu arakuzi." Haleluya! Iri ni ryo jambo nazaniye Abanyamuzinda. Yesu arabazi, naho isi yo bitabazi. Yesu arabazi, n'abantu baba batabazi. Yesu arabazi. Nico gituma ubu butumwa bwaje ngaha. Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe cyane. Zakayo avayo, yurira igiti, yibaza ko ariyo ashobora gukirira. Bene data, hariho benshi bariko bagerageza gukora ibyo bifuza ibibi. Bamwe bagerageza kwisiga, abandi bagerageza kwiyambiza, abandi bagerageza gukora ibyo bashaka ngo kugira ngo baboneke, ngo kugira ngo bamenyekane. Ariko Yesu ageze munsi y'igiti, aravuga ngo: "Zakayo, ndakuzi, ururuka vuba, ururuka vuba." Iravuga ngo Zakayo yumva ko Yesu amuzi, arururuka. Zakayo yemera kururuka. Bene data, gukizwa, kwakira Yesu Kirisito nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwawe, ibi bisigura guca bugufi, bisigura kururuka ku cyubahiro ufise. Haleluya! Biravuga ngo: "Sindaba ibyaha byawe," ngo kuko naho ibyaha byawe byoba bitukura tukutuku, jewe Uhoraho novyeza nka sheregi. Nakuzaniye ijambo ry'ivyizigiro ko Yesu akuzi, Yesu arakuzi. Zakayo arururuka, atangazwa n'ingene Yesu amuzi kandi atari uwo muri ico gisagara. Nagenda kubwira ko Yesu akuzi. Haleluya! Yesu arakuzi. Yesu arazi ibyo umaze iminsi ugenderamo, Yesu arazi ibyo umaze iminsi urimo, ariko araza avuga ati: "Hagarikiraho, ururuka kuri ibyo bintu umazemo igihe, ururuka muri ibyo bintu umaze iminsi ukora, ururuka. Uyu munsi ndarara iwawe." Yesu, nk'uko twabisomye, ntiyari yateguye kurara muri iki gisagara c'Yeriko, yari yateguye kurengana. Ariko kuko yamenye izina rya Zakayo, yaciye arara muri ico gisagara, kandi yasezerana Zakayo karari wiwe. Hindukira mugenzi wawe, umubwire ati: "Yesu arakuzi, kandi uyu munsi agomba kurara iwawe." Haleluya! Amashi menshi kwa Yesu. Uyu munsi Yesu agomba kurara iwawe. Haleluya! Yari afise umugambi wo kurengana. Sinzi ko yari agiye mu Cibitoki, sinzi ko yariko araja Bubanza, sinzi ko yari agiye mu Sigati, ariko ageze ngaha arakubona: we wa mbaregwa, we wa musambanyi, we wa musuma we. Yageze ngaha arakubona, avuga ngo: "Ururuka, ngomba kurara iwawe." Haleluya! Heba ibyaha warukora, heba ubwo bukonikoni, heba ubwo busuma, heba ubwo busambanyi. Heba ubwo bubeshi, uyu munsi ndarara iwawe. Uwo ni Yesu abivuga. Nivyo abantu barakuzibiye, mwene data. Hari ibyo wabonye bakora. Wagiye gusaba hoteli yo gusambaniramo, uhurirayo n'umuntu, n'uwundi muntu wita akijijwe canke ari munini mu vy'agakiza, arakuzibira. Uravuga ati: "Bwa bundi bya bintu nico kimwe, ba bantu ni bamwe." Ariko naja kukubwira inkuru ngo Yesu wabarakuzi. Va muri iryo gugo, reka gusimbagurika, ngwino ubone Yesu, kandi yasezeranye ko arari wawe. Uyu munsi Yesu agomba kurara iwawe, akubera umwami, akubera umukiza mu bugingo bwawe. Agomba kurongora ubuzima bwawe, agomba kurongora impwemu yawe. Wewe ugomba gushinga intara. Uyu mugabo Zakayo, Yesu ageze mu rugo iwe, yaciye yumva ibishobisho, yaciye yumva ataco yosigaza, aca atangura kwatura. Aravuga ati: "Burya naho waje iwanje Yesu, ukaza kuharara, abantu ntibaryohewe kubera jenda umusuma, je narivye n'abantu baranzi, barazi ko ndi umusuma, barazi ko ndi umuntu w'umubegita, barazi ko nkora ibintu bibi. Ariko ko waje iwanje uyu munsi, itunga ryanje ngomba ndariha aboro." Vuga ngo amena. Ica kabiri, kuko nzi neza abantu nivye, ngira nje kuraba ayo madosiye ya faux najanye muhiri wanje, ndayatore ayo madosiye, ndayasome. Umuntu wese ku mafaranga namwivye ndamuriha kane. Vuga ngo amena. Yesu aravye Zakayo, abona yakeye mu maso, abona yamaze kwakira agakiza déjà, abona yamaze kwinjira muri mood y'ubushobozi bw'Imana, abona yamaze kwinjira mu nkomezi z'Imana. Yesu aratangaza, aravuga ngo: "N'uyu nawe nyene ni umwana wa Aburahamu, izina ryiwe ryanditswe mu gitabo cy'ubugingo." Haleluya, haleluya! Aravuga ati: "Iki nicyo cyazanye rero umwana w'umuntu, yazanywe no gukiza no kurondera icari carazimye." Haleluya, haleluya! Birashoboka hakaba hari ibintu umazemo igihe, birashoboka hakaba hari ibyo umaze igihe ukora, birashoboka kubikora wigana abandi. Birashoboka ahantu umbwira ngo ndi pasitori, ahantu umbwira ngo ndi mwarimu, ahantu umbwira ngo ndi umuririmbyi. Oyaye, kuko aba bantu bazibiye Zakayo bari basanzwe ari abasenga, bari basanzwe ari ishengero. Bene data, icyo nabazaniye ni uko Yesu akuzi. Yesu arazi ibyo wiyumvirira ku buriri. Ibi rero ntibiharugwa ngo waririmbye, oya. Ibi ntibiharugwa ngo wavuze ubutumwa. Yesu arazi indani mu mutima wawe. Haleluya! Yabwiye Yeremiya ngo: "Ukiri mu nda nyoko nari ndakuzi, kandi nari narakurobanuye." Yesu arakuzi, mwene data. Arazi intambuko zawe, arazi aho uryama, arazi ibyo wirirwa urakora, arazi ibyiyumviro ufise mu mutima, arazi ko ufise ibyiyumviro byo guhava ucikira, arazi ko ufise ibyiyumviro byo guhamaze no gufata hoteli, arazi ibyiyumviro byawe. Ariko Yesu yambwiye ngo ndakubwire ngo arakuzi, arakuzi. Wowe nawe uvuga ko utiyizi, arakuzi. N'abandi boba batakuzi, Yesu arakuzi. Yesu arazi imigambi yawe, Yesu arazi inzira zawe, Yesu arazi ibyiyumviro byawe, Yesu arazi ibyo umaze iminsi ucamo. Mbega murazi igituma urara urarota nabi? No kurara ku matera wivye. Urazi igituma urara uraribwa mu nda? No kurira ku masahani wivye. Urazi igituma wambara impuzu ntubegwe? Nuko wambara impuzu zari kwambara mugenzi wawe, nuko wabaye umugore wa kabiri. Uyu munsi fata ingingo. Yesu arakuzi, agomba ku buzima bwawe buhindura kuri uyu mugoroba. Niki gituma mugodoga wawe wirirwa uragonga imwanya wose? Nuko amafaranga wawuguze yapfuye mu nzira mbi. Uyu mugoroba wakire Yesu nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwawe. Yesu yavuze ko arari wawe. Mbwira mugenzi wawe ati Yesu arari wawe. Aho umaze iminsi urara wumva ibiyabo ibibwa, uyu munsi wumva ijwi ry'abamarayika na Yesu. Aho umaze iminsi wumva abakinzi hanze, uyu munsi urara urumva indirimbo. Iyo Yesu ageze iwawe ibintu birahinduka. Ya misonga wawe urara urumva nusubira kuyumva mu izina rya Yesu. Haleluya. Ya ngwara wari urwaye diyabete nusubira kuyumva mu izina rya Yesu. Wa mutwe wahora ukubabaza nusubira kuwumva mu izina rya Yesu. Kuko Yesu igihe yarara kwa Zakayo yatanze ibikwiye byose. Imana ihabwa icubahiro. Imana ihabwa icubahiro. Mbwira mugenzi atera amakuru mashasha numvise. Mumbwire uri kwibana baratera amakuru mashasha numvise. Numvise ko Yesu arari wawe. Kandi yavuze izina ryawe abantu bose batangaye. Mwene data, ibyo uri kuracamo, ibyo umaze iminsi ubona, abana bawe barwara basubira, uyu munsi ni ikibanza Yesu arare mu mutima wawe. Urabona ibintu byose bigenda birahinduka. Yesu agomba guhindura ubuzima bwawe. Abantu ntibashoboye guhindura ubuzima bwa Zakayo, ahubwo baramuzibiye, baramuje kuvuga, baramuje gusimba, baramuje kuvuga. Ariko Yesu umwami w'abami yagezeho asanga abantu bamuzibiye. Yuri igiti ntiyabiyumvira ko yiyumvira kuri Zakayo, atururuka ndakwereke ko ndari wawe. Bene data, hari ibintu byinshi umaze iminsi ucamo, habazi byinshi wagize, umaze iminsi ugerageza mu bapfumu. Imana yabimbwiye iri joro, umaze iminsi ugerageza mu bapfumu. Iri joro naraye ngaha kugira ngo nshobore gukabutsa impwemu zose zikorera hano. Nagomba nabatangarize mwebwe banyamuzinda muzombera ivyabona. Nagomba nababwire ko ata muntu azosubira gukorera ku muti ngaha azodandaza ikintu na kimwe ngo kigugwe. Imana yambwiye ko hari abantu bakoresha ibiheko muri iki gisagara. Imana yambwiye ko hari abantu baragura. Izo mpwemu nazifashe mpiri mu izina rya Yesu. Uyu munsi ikiriho nuko Yesu yambwiye ko ndababwira ko abazi. Subira uhinduke mugenzi wawe uti bihebe. Oya reka kuraba ngo ni pastori, mubwire ati bihebe. Nabakubaze ati biki? Ati byo nyene Yesu azi. Terega arabizi, umbabariye kugutunga urutoki. Arabizi, arabizi. Nico gituma yavuze ati nduhuka ndabihejeje ndari wawe. N'ikibanza ngomba kurara iwawe. Muri iri joro nafashe mpiri impwemu z'ubusambanyi zose mu izina rya Yesu. Dufise abakristo ngaha ku Muzinda, sinigeze ndabasaba ngo bampe indaro aho turandara. Nasabye ko ndara mu ihoteli kugira ngo nshobore gufata mpiri impwemu zose z'ubusambanyi. Abadamu badaheba gusambana baye ingo zanyu mwarazisezeye, kuko bagira batangura kubafata. Uyu munsi muhebe ibyaha kugira ngo Yesu agendane namwe. Yesu yasezeranye ko arari wawe. Wa mugabo uri muri iki kibanza, wewe Yesu arazi ibyawe. Wa mugore, wa mupapa uri ngaha muri iki kibanza, Yesu arakuzi, Yesu arazi ibyawe, Yesu arazi ibyo umaze iminsi ugenderamo, Yesu arazi ibyo umaze iminsi ukora, Yesu arazi akabaragwe kawe, Yesu arazi ingene utagaburira abana kubera kuguma uvuga ngo twongere, ngo twongere. Yesu yavuze ngo umaze iminsi mu magorwa, nico gituma nahisemo guca mu kibanza cyo kumuzinda, nico gituma nahisemo guca mu gisagara cyo kumuzinda, nico gituma nahisemo guca mu gisagara cyo kumuzinda. Nagomba ndabaye inkuru nshasha ko Yesu no munsi aza kurara ku muzinda. Uyu munsi arara ku muzinda. Yesu arara iwawe. Haleluya! Abari hari inyuma, haleluya! Abahagaze hariya, haleluya! Yesu arara iwawe. Yesu yambwiye ko uyu munsi arara iwawe. Icamuzanye ni ukuguha wa munezero abavyeyi bataguhaye, ni ukuguha wa munezero abagukoresha bataguhaye, ni ukuguha wa munezero umugore wawe ataguhaye, ni ukuguha wa munezero umugabo wawe ataguhaye, ni ukuguha wa munezero abana bawe bataguhaye. Yesu arara iwawe. Yesu arara iwawe. Wa musore uri muri iki kibanza, Yesu yambwiye ko arara iwawe. Agomba guha umunezero uyu munsi, agomba guha umunezero atari pirate, umunezero w'agakiza, umunezero w'amahoro. Abandi bazaba bariko baravuga nawe uriko uratera indirimbo. Oh, haleluya! Abandi bazaba bariko baraganya ariko wowe uriko urashima. Abandi bazaba bariko baravuga nabi, wowe uriko uravuga neza. Ngiyi nkuru nakuzaniye. Subira uhindukire mugenzi amubwira uti Yesu arakuzi kandi yambwiye ngo arari wawe. Musubiramo ati Yesu arakuzi. Iyi niyo message nari ndabazaniye, iyi niryo jambo nari nabazaniye. Haleluya! Iyi niryo jambo Imana yampaye ngo ndababwire ko Yesu abazi abanyamuzinda, abanyamusenyi muri ngaha, abanyabubanza muri ngaha. Yesu arabazi. Mbere ko ndangiza, agomba ngo wiyumvire kuri izi ntambuko Zakayo yateye. Ubwa mbere yaramenye amakuru ya Yesu araza. Ubwa kabiri yipfuje kuraba ko Yesu asa. Ubwa gatatu yatahuye ko ari mugufi kubera ibyaha yakoze bituma adashobora kubona Imana, bituma adashobora kubona Yesu. Atahura ko ari mugufi, hanyuma aravuga uti jewe uko biri kose ntegeza kumubona. Yesu yaciye amuhamagara izina, aravuga ati Zakayo ururuka kuko ndarari wawe. Yesu yaciye arari iwe amuha umunezero. Birashoboka ukaba uri ngaha, ukaba waje kuraba Yesu, ukaba wifuza guhura na Yesu, ukaba wifuza kumwakira, ukavuga ati uwo muntu bavuze ni jewe. Ntugire isoni kuko Zakayo nazo yagize. Wewe duze ikiganza cawe ndakubone. Wagomba kwakira Yesu, wavuga ati jewe Yesu yambonye, ibyo nakoze byose ndabihevye, ngomba kumwakira ambera umwami mu bugingo bwanje. Uyu munsi nyene umunezero gumiza hejuru. Nimba wicaye haguruka, ngomba kukubona. Nimba wicaye haguruka, nimba uhagaze gumiza ikiganza hejuru. Ndababona hariya kwibarabara. Haleluya! Gumiza hejuru. Yesu yambwiye ko arari wawe. Oh, kandi izina ryawe yarimenye. Wewe uri muri ico kibanza, wewe adugije ukuboko, gumiza hejuru ntumanure. Ingo uko nyene nyaruka, ingo ngaha imbere, ingo wiruka, ngwino kugeza Zakayo yaje, ingo ngaha imbere. Yesu yaje. Wewe Wewe uri hariya inyuma y'ingo, nyaruka wiruka. Protocole babise, koma amashi. Abandi abaririmbyi mukoma amashi. Nyaruka, nyaruka wakire Yesu. Ngwino wakire Yesu. Ingo wewe uri inyuma wadugije ukuboko, Satani nakubuze. Ingo, ingo, ingo. Babise, babise. Protocole, cira inzira abo bantu, cira inzira abo bantu ngo abari hari inyuma, ngo abariya bariko baraza. Koma amashi mwebwe mwashengero mwe musigaye, komera amashi bariya. Bise abo bamama, babise, Yesu yabagendeye. Babise, koma amashi, komera amashi Yesu, komera amashi Yesu, komera amashi menshi. Haracari abandi bariko baraza. Ngwino na wewe, ngwino, ngwino, ngwino wakire Yesu, ngwino wakire Yesu. Ndahevye byose, ndahevye byose, oh, ndahevye byose. Yesu, nguhaye umutima. Duza ikiganza cawe uti: Yesu, nguhaye umutima.